Subscribe khlai di Kobro Kotma Production channel no tei bell icon no bo click khlai ridi hambai. Oh maklun boma doyang phaikhade. Oh, tam sade, tam khainan hon. Oh kokai haise maklun boma ang hatiwa thangai mai khetheng rok paina har phaigarana nini thani ni rang kijar hoga dikai ani thani borang kolok sugya hnaise mai khetheng rok paina ni. Pa, tabo khai, hati na simba saino, bihik jirang roha sinane. Nini kokte khai, ba saino bihik pochoi sari sinane kokta hai sibele. Hai amteye biang kok sai tong suka nungbo an thani rang kolok sugya hnaise hating nani nin thani ni kisa tongmar hogara di kisa sakphano haise kok sable a. Oh, ang chuak songi phale rang man no khakai luk thagya hati na ni hini santong kota na. Aha nung kam khai rangman phano chuak songi rangman phano ani thani rang kolok sugya ngisi no nang rang sanbele hati khlaina ni kisa rang hodi hin sanma batama bo hayam te rokai satrang to khanang ba ani rang bai ang mairom pai ri yakhai boro mairom mani nang khai chuak song kamasa ani mairom bai nang chuak songi phalna bele. Oh, tabo khai mairom pai ri mase kok khondai ri tong siwa. Bihik no ba sai mairom pai ri yakhai bihik de ba sai no mairom pai na la. Nini yo kok na khna wai sabok khna tok jang na ne parani bororo. Nang khoroksa master sakili khai tong ni te sirang kre hine bihik ni thani rang san tong nai hating na ni hine. Wan sok de nai ne bobo hai kok thanga mo yang khai master sakili khai tipong. Sago khokcha panjirang kre nam kai kasala yang kai bele tola kai patala se nang de to master sakili khai na no ani ba sai le master sakili khayo hne sana ni la se la chi siwo. Aha angkai ba asa kiri beton dok nono sari win tui phaina bele iko nog rok batang bai ka hanga kai nog rok tang thani se koilak rang bai khenang saimi deba asa kiri chikon mikon khaimani rang besingman ba tabo khai chakri bo kok kha hanga kai ka han chi chinta o kalai tonga rang paisa rok bo kulung mong kre ta khai te bose rang kre chakri bo kre ka hanga kai na kai tai bose ana tai sa bokrok jam khalai tongo. Ah, tabo kai bihik na sari ma khani ma no khok tang ma se khontai ri tong siwo. Pa nang da ba sai ni ja o mayo tabo khyang ji bokrok jam khaisi pongbono nang bai baksa master sakri khlainai ro ta 10313 jon ro bihik ba sana hati khlaina ni rang na san sengi nai din nang borong no nang na talasi bihik ba sana hati khlaina rang san na ni kok te ke tabo kang no kam khlai bokrok ga haru jui aji kam khlai sare na ni kok sibile ni bodala ang belai la sikha. Aha nang ba belai kok lai sable angkai banono aji ui guri ui cari di ano hanai da sakaba nang betalai kok lai sable hai tabok chakri bo kri ka hanga kai sakabo rang khoksa bang kri ka hati khlaina ni rang kolok suya hanai chino nang rang san bele abo da nang amsa kai kok pet kai sana naka tamo nang ani sago rang kri hanai da abo haike hailang pilang kai kok sa agi ani thani rang tongphro kai nang ano betalai kai hamja kai maya khlayo tabok khe an thani rang kri hingai nang abo haike hailang pilang kai kok sai tongo kok khai nang rang poisa ni lo chakri no simse hamja go haisi bele tabok chakri kok kai paisa ka hanga kai tabok kai nang ano hamja liya maya khlailia basaino se angkai bele tabok salpai kai cinta mangsi bokhro ko chakri bokri ka hanga kai bihik busana tam kai chari wita langna ni basabatai no pori wita langna ni abosi wan chokui tongo nangkai hai biang kok si pet kai sai tongo kisi charang sanma baise. Oh, tabo khyang se pet petting chuo pari nang hai sabato bihik basani thani rang sanani buikhe bihik basana se rang ya pharu rang khati di hinai nakhe taisa se bihik basani thani rang sano mura masang ni namo buikhana ke tam hinai. Oh nang ano betalai doko phana ka phia kisi charang sanma baino tini ni simikai tai sanli ang no khoksa phana jese kri phanang sito ang kam kas khlai pano rang aji woi toi nono chari ban tabonin thani khoksa pano rang sanli ang tai tini ni simikai. Oh, tabo khai doko nangnani sikata doko siming nama bai bongya lajina banango makango kali siling na di amakada. Engkha ama nono ang te pailiya nang bai kok sakakai kok se bango ang thama chawo bazaro ani thane 200 te rang tomo baino abain hate ing tuma chawo ang thanga. Thangi ang nang bai kok kak si sana masung liya amsaki joli khana no hele. Oh dakhe peng sibla tam khaisa nangara phaigare kok salaiga na dakhe peng. Oh kono khaya manai choron iko haino tabok bazani phai lengai achok tong khata lamao kisa. Oh haida dakhe peng. Oh kokai haise sini a 10313 jona chakri to kokai paikha tabok tam khlai jeng salai nangkha angkai pala se samale yang to khabele dakhe peng chakri khai tong poro se chakri ni rang mai chawo tabok to chakri chokro kri kha tabok tam khaisa nai boro rang manai. Aw manai choron angbo abono no wan sogui tongo bahai ke salai nai dei bahai ke tam khlai chanai nai tai se a kok na tei no tininin basai bai baza phaina sakang ma walai laikha ani sagorang kolok sugi hating nani nei bini thani ni rang sanma se wala si matong su tini tasa seri manai choron. Oh haidang tong si dakhe peng hinke nang rang khoksapan ma mulia de ba dakhe peng basain thani
ihi manlia manna kare wala lai mangsi hase thaglia bo kok simi pet pet deng tongsu rose ro holia khok sapana batui berei bai pa malai ke sido ani kapalo ba sakri khai tong puro kai rang poisa ya ko tong ma bai hamja go maya khalai jago tabo khe rang poisa rok ya ko kereng ma bai hase hamjaglia jol jaksu ang sap se malia ke sapano manai charon hai inke bahai ke chalai na sa dakhe pe basai ba amte rok ma sayata bihik te bahai ba saino asuk obahela khai ba doa ko tawana de dakhe pe ani thani talang thangra de kai olo rok soi re di ihi nahalia manai charon tongsiton olo rok nangkhai ang sawan no talang di dakhe pe kunungya nang bahai khoksa pana yago rang kre khe tongnaisa sakbok cha hai majangya bla talang thani ani thani hai sing tipra sabai tipra sa sing dopa kaisa jobala ya khai bahai ke choklai naisa sing dopa kaisa choba khaise chin dopa ko jogo kanani chogya no chogre khaise hai da dakhe pe aw manai charon amteino oi ko abo dakhe pe nong na ble hangnai gra na kho o dakhe pe ning tam khaisa ra o kono khaya manai iko tabong na bazani phai ko ro tabong manai charon bai malai kan ka kai kok salai tong khata kisa o kok khai haisi nini nongi basai boroni wancha salabai biang go bo khari thanga po ha tam he nini basai wancha salabai khari thango I dakhe peng basai wancha salabai khari thangpo parani boro rong nok phong od nanglai to khata bo parao dakti no ko se thangra de neng ang thangka wan chong mang le ni ni ham jang mano mana ne wan chong mang le ni ni ham jang mano oh makuloni buma ang tapuk bahai ke tong sinai nang kerei oh makulon buma nang bahai ano ya karai ko bon sala bekhari tangka angkha ta kap sidi dakhe pe abo kap ma bai chogala jeng tabok thanawa thangai si affair khlai mari sina himde kamna nangya nang je sepan kap tang ni bon ni kap ma bai bon nokor thak phaigala jeng dakti thangai si tabok thanawa thangai affair khlai mari sina himde aw himde kai manai खुलुमका खाजानि ताखकtai bukhokjongno norokno ang kaisa message renai jeng kwbangma nunugo chini tipra sarok bwsai bwsano yakarei kuboni chela bai khari thangmani hayakeba wansa chela rok bai bebak no khari thamani nugo abo haike bwsai bwsano yakarei kuboni chela bai khari thamani belai kheno saya kalayo abo hingke kaisa virus system jabo khorokjano nugui tei khorokja sirungo abo haike no bebak no kwbangma no khari thangmani nukja khasini mokolo abo hai tomong sitarano yakagnani ungthong chini tipra sarok abono tei no ang tini kaisa srengjaknai video kaisa tubui phaimani jateibo atomong sitarano yakagnani bagui tai kaisa kok jodi no norok ani o video no sajak yakalai khangkake norok ni thani nakarsano ang tei jodi no ani o video no sajak khangkakai like khaidi share khaidi tei subscribe khlaina tapokdi khajani takhoktai bokhokjong hambai।